Guys, ini togi aku challenge kaya na yo, togi aku video ko. Korok sa ano comment kaya sama ni, abu ni bagay, especially ni bagay. Ini togi aku challenge kaya na yo to, kita tamu rubi nagara na kaham ke kuwe abi na ka, ke rok mani pore, bono besung baki share si challenge kaya pun na yo no. Kumi mani ekdom kosto ke shoka ekdom ler suka ekdom. Kebang mani bagwi pura ler suka te ekdom norno ang shopru rogo phunung man liya ke ID taw khai kutui tong ha desrap sa tong ha bonok kari wi besun ba share nai oke thok dal go sumon po sumon ke wo ba share nai tabok ye rahab besan abi besan mix करने वाली हूँ तब मैं सिंगल norok obo hungke ani take sa vlogo nuknai aro ke ang direct challenge video khaimani phungnai hingke tabo hungke ang obo je mehnat khaimani kosto khaimani tini je kosto khaimani no video ti sai chongota ang tam khaikha obo yang je bukur khumarok aborok khaina rok no phunungman liya bele bijing ni thangka ekdom pailaya abon bagai ke tahu share nai kaham ke beson punya kha si kornari pura beson somroi pura sapi gina bakha kita bo ang share sina kai ko yang go boka rai box nya khado da boka rai box mon pore share sina ta thongru nai ta tabo krishna wow oh rusar bayu ya bekle sini rusar bayu sak shirchinai ko kanya kai tham siri jong tabok kesak-kesak ko kesak-kesak ngrafong sana kiri mas yang kasih dah putih padat padi jomba yuk ada kari karena wow oke nolak ni request obono to yathek challenge khai dihmi samani obono tini challenge khanya bagai seri jongta iko second time seri jongo first time ceremony ko kom kan serka kai ko yang kebama tongko share na rong phunu na share pura kesak share pekha ke ku yang ta kisha tong ta last obono ke obo kari baki na challenge video khainai ke obo challenge video khaimani kai ta kisha blog nuknai ke obono alada blog nisnai do 2000 years later Norono kaham kai chamani video phunung manliya haino kisasa phunugui dikharo o blogo ke norok ta kesa video thangnai previous video nokhna sung challenge khailaimani tok yathek challenge ke obo hingke sung chabai mani yakung mane bekereng rokta ke obo lekhalai mani ta ke jono 11 ta se chabai siu
Asa kebang ma cabai liya tai ordek pura bagi kebang ma tongku. Ngi jisuk saiman hnai asuk saiman nyata akai thango haini bagi no jono 11 se kun mote cabai sio. Ngai kotai ordek tongku ngi bagi nok ni borok chanai tabuk. Hadi sini rokai thai pongku mon tongku tabuk bo. Tabuk phun paya kho tai 5-6টা sengna buphango ke obokai usukang khakmani ke tabuk ang bokra sakagai tongo freezer dai sana bagai ekdom gedeng toha poha sha thasngai thoksugo ekdom sino thaipung bokra chikon chikoni klek klek pra kormo ekdom thogo taphun paya kho badro se habi toha pura asar mas jora roksao bangnani khe eko asar mas nuta September jora rok soyo sino thaipung sagagai ti hebe kya nge tabuk jala sinai ta jotonon di porkaham khakhayno ro jotono kaham kurang domaina ke jumbo jotono kaham kurang ke tabuk ang thaipung kumon chana nai dong saya chanda baba chana lumia chari baba paplu chana putabo ko asum kormo ekdom thas pura yummy ta pura ma thoksuko thaipung kumon asagi kormo to kha bokra bu chikon pura buku khopsa bai dabai asagi thas o thaipung Sino cái tàu phun chết thay phun đóng vùng badro mas lai phano se pura thay phun masa o shin do tàu phun phang bo tong ko thay phun bu thay so cái thogo na nó cái chân nằm xuống đồ sao vậy kisa comment khai bớt lười chụp đi baba what hers nó cái totra khơi thì phải cho nó khơi thì món nó mới khina Sharika ham jo tono na hai nó cái bột tomato mos tiang da sa bai kha comment khai sari tabo horong ke tomato mos tiang khanya nai jong ang mui khe jo alka mui sopai bi already no hai pa no ang khai tini tomato mos tiang bai sim sim ma janai iko dui ya ani kunu sa jong lai krei thogrong ni chaiman liya hai ni bagai tomato mosting se tau khanayo iko yang ki ben mas hoi dong mos sokja thasi soinya kha kyang obno mosna thok phulunya kha sama thok phului milik khai kitabo ojaga krisinai ke friend chong tabo horong kyang tomato mosting mai mai sinai tamni bagai ke togi thek chawoi okhla chawoi thaka belekhino thokni bagai haini bagai tabo horang tomato mosting mai simino mai sinai kendaro ani video choyoi nai tomo bagai bele bele ke hambai tinin bagai video asu jor sinai